Le mythe de Bobo, rire et sexualité. Le mythe de Bobo nous rappelle la force positive de la sexualité féminine, l'importance de la joie et le pouvoir guérisseur du sexe féminin. Tantôt servante, reine ou encore déesse, Bobo rencontre un jour la déesse Déméter, déesse de l'agriculture et des moissons. La scène se passe à Éleusis, près d'Athènes. Déméter est désespérée par la disparition de sa fille Perséphone. Accueillie chez Bobo, Déméter, tout à fait déprimée, refuse toute nourriture et toute boisson, entraînant dans sa tristesse la sécheresse de tout le pays. Bout en train libre, mais aussi pleine de sagesse et de discernement, Bobo chuchote alors quelque chose à l'oreille de Déméter, puis lève sa tunique d'un coup, dévoilant son sexe. Surprise, Déméter éclate de rire, puis accepte enfin de boire, et par ce geste, le cycle des saisons reprend. Bobo, par sa parole grivoise, dont le secret ne sera jamais dévoilé, sort la déesse de sa torpeur et restaure ainsi l'équilibre féminin. Depuis, représenté en femme vagin, un visage sur le buste et une vulve pour bouche, Bobo se révèle guérisseuse, exhibitionniste rieuse et amuseuse tout à fait ancestrale. Dans le temple de Déméter, les mystères d'Éleusis célébreront longtemps Bobo, incitant les femmes à vivre joyeusement, danser, se libérer sexuellement et envisager la mort sans crainte dans le grand cycle de la vie. Figurez-vous que ce mythe ne se trouve pas seulement en Grèce, mais aussi en Égypte, avec la déesse Hathor. En effet, le dieu du soleil, Ré, donne parfois des signes de faiblesse, ce qui est assez embêtant, puisque cette impuissance met en péril l'humanité tout entière. Hathor montre sa vulve au soleil qui éclate de rire. C'est naturellement un rire puissant, vigoureux et fécond qui lui permet de retrouver tout son rayonnement. Bobo, Hathor, entre rire et sexualité, rire et sexualité.